Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini kita mancing nila lagi, dan untuk spot kita ini ada di tengah-tengah rawa. Untuk umpan kita masih menggunakan umpan lumut sawah, lumut halus. Oke, itu ada teman-teman kita. Satu, dua, di sana ada, dan yang paling ujung itu ada satu. Dan kita berada di tengah-tengah. Oke. Seperti apa keseruan kita mancing hari ini? Mari simak videonya sampai selesai ya Mas Bro ya. Oke, kita ada pasang 3 batang joran. 1, 2, 3. Oke, kita lanjut uncal-uncal. Iwak le. Mantap. Kita amankan dengan serok aja bolo. Oke bolo, kita strike nila. Nah, mantap, mantap. Kan terbang le. Iwak nila le, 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 le. Buset. Iwak le.
Tembak le. Wah, intil le. Intil le. Sirok male. Oke. Nah, lepas le. Nila le. Merah belum? Oke belum? Gacor le. Hai, hai. Lanah lumut. Yo, lanah ke lumut.